Honorable Arabel Kaimanga, Commissioners, members of the DPP, fellow Malawians, it is my pleasure to announce that my running mate is Dr. Jane Assah. Ziba mwambiri ndo pano ndikombe tonse amene tayimirira tikakhala pasi kusogolera amene tayimirira tikakhale pasi pano ndi mwambo osayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ngati malamulo ang'ono regulations kuti onse amene akupikisana pa chisankho makandidate ndiwo asatira chipani azasatira pamene akupanga kampeni. Osayinira amakhala candidate ngati amene akupikisana nawo komanso Secretary General malo mwa chipani.
zikomo kwambiri akatha kusainira code of conduct akandidate abwera patsogolopa motsogola kuperekezedwa ndi asg komanso a running mate azapereke code of conduct imeneyo kwa pampando a Malawi Electoral Commission akapereka code of conduct kenako azaperekanso mapepala awo oyimira pa chisankho ndi aitane apampando a Malawi Electoral Commission komanso apemphe a candidate kuti abwere azapereke. Pepani kutsogolo kuno kusabwere anthu pepani. Pepani kutsogolo kuno sindikufuna anthu pepani kutsogolo. No, pepani.